Head Lauri omaksed, sõbrad, kaasvõitlejad, kolleegid, et mul on ääretult hea meel, et mul paar repliiki lubatakse siin öelda. Et millest alustada? Ma peaksin rääkima natuke perioodis, mis puudutas tema tööd Tallinna Sotsiaal- ja Terviseametis. Ja see ei olnud väga pikk aeg. Minu jaoks oli see minu karjääri üks algusaegasid. Ma olin väga noor peaarst sellel ajal, väga keerulisel objektil nimega Seevald. Laur oli siis üks tähtsamaid ametnikke Tallinna tervishoiu valdkonnas, kõige tähtsam ametnik. Kuigi meie haigla ei olnud tema otseses alluvuses, siis tegelikult me puutusime temaga üksjagu kokku. Kindlasti oli üks põhjus see, et tal oli teatud sümpaatia psühiaatri vastu, ilmselt perekonnast pärit. Ja teine asi oli see, et ta oli lihtsalt hea ja tore inimene. Et sellised nooremad värsked tervishoiujuhid, meil oli neid mitu tükki seal, sest ega sellel ajal keegi ei tahtnud eriti juhtida neid objekte. Suhteliselt keeruline aeg. Me olime nagu selline üks sõpruskond ja Lauri juures alati tere tulnud. Mis ma tahan nagu välja tuua ongi see, et siin on juba mainitud seda tema rolli, ütleme selle tervishoiusüsteemi arendamisel, aga tegelikult see, mis toimus nendel aastatel, see tegelikult pani aluse praegusele Eesti tervishoiu korraldusele väga palju. See sama ravikindlustuse mudeli arendamine. Mina olen ka oma käes hoidnud neid samu saksa neid paperid, mida oli siis eesti keelde tõlgitud ja kus oli see ravikindlustus kirjas. Need asjad toimusid väga sihikindlalt ja tegelikult väga nutikalt. Ma arvan, et see ravikindlustus on päästnud Eesti tervishoidu väga palju. Ma arvan, et kõikides nendes ülemineku riikides olime me vaieldamatult kõige edukamad. Ja ta selle tõttu, et see pandi alguses peale õige sihi peale. Aga mitte ainult see ei olnud oluline. Oluline oli ka see, et väga palju tegeleti selliste põhimõtteliste igapäevatöö küsimuste. Ma mäletan väga seda, kuidas Tondi kasarmutes me käisime. Laur kutsus, ma ütles, et kuule, et teil on see Eevaldis suhteliselt kehvad olud, et lähme vaatame üle Tondi kasarmud, et äkki saaks sinna midagi teha. Noh, nad natukene nägid välja sama ajastu hõngu, aga üldiselt olid veel kehvemas olukorras, kui see Eevald oli. Aga nii ta oli. Tal oli mure ja seda ta jagas. Mis oli temaga suhtlemisel hästi oluline, oli see, et ta oli ääretult siiras, väga kogenud organisaatorina, kes ta juba sellel ajal oli, tegelikult tulnud väga pika karjääri läbi erinevatel ajastutel, siis ta suhtus kõikidesse ka noortesse, nagu omasugustesse, ta kunagi ei rääkinud ülepoolt alla, vastu pidi, ta alati kutsus sind, kuulas sind ära, ta oli väga hea kuulaja. Ja kõik tema nagu mõtted ja soovitused olid alati sellised, et ta nagu pani su tundma, nagu oleksid need sinu enda omad. Tal on kindlasti olnud rolle veel. Ma mäletan seda, et sellel ajal sai alguse ju perearstisüsteemi nii-öelda käivitamine. Laur oli üks ka lugejaid õppejõude, kes õpetas neid perearste, kellest praegu väga paljud väga kuulsaks saanud, aga Laur rääkis neile siis sellest perearstisüsteemi põhimõtetest ja asjadest. Nii et temast on jäänud ka Eesti tervishoiu korraldusse väga palju olulist ja kõige olulisem ilmselt on olnud see, et ta oli nagu oma isiksusega selliseks ääretult positiivseks eeskujuks. Ta oli tõesti inimene, kelle juurde minnes sa tulid alati tagasi hea tujuga ja selleks hea sisetundega. Ja ma kindlasti suudaks mäenutada väga palju toredaid ja lõbuseid seiku, aga ma jätaks seda mõnda teise korda, et temaga oli ka hea koos pidutseda ja ma loodan väga, et ka temal meiega. Et see oli huvitav aeg ja ma usun, et tema jälg sellesse, milline on praegu Eesti tervishoiu korraldus olnud ääretult suur. Aga enamus asju on täna juba ära räägitud, nii et ma hea meelega nüüd paneks siia punkti ja läheksime edasi. Tänan sind väga. Suur tänan.